Ithi intetho endinikweyo, liberated to lead, men of the kingdom of heaven. Ndingathanda ke le ntetho bawethu ndiyisekele kula mazwi athethe nguPremier ndiwathandayo athi izani sakhe ezindonga ziyadilika. Nam ke ndingena kuloo nto. Mabandla wethu ukufika kukamfundisi uReverend Barnabas Shaw ngo-1816 apha kweli lizwe ezoseka amawisile. Yakuba sisiqalo sokukhula kwale nkonzo yalapha ewisile. Mna ndiyiqaphele le nkonzo phaa nge-1980s ngexesha kufika amadodana ecula igospel. Into esingafuna uyiqaphela into yoba amadodana ngabantu bokuqala to make gospel music ibe popular. Into kunake ethubeni ngenxa yokudebendlela ke asababoni. Kodwa ingaba abantu abayiqalayo. Namhlanje simamela isigospel emculweni emotweni naphi iqalwe ngaba bantu. Ndinemisho nje omambepha ngaphandle. Namhlanje xa uthetha ngamawisile ndaba ndizawukwazi uqaphela na. Into ngoku epopular ku-social media xa kuthethwa ngamawisile niyazi ngobani? Ngoomama noosisi bale nkonzo indlela bahambe uniform. Inhle ngendlela esisimanga. Uthi abajongile apha ku-social media babayiphakamisa iwisile. Ubona yamanje iphilile kodwa le nkonzo. Nathi kodwa omama baserhabe noosisi baserhabe abafiki manje kumawisile. Kunxitywa ngale uniform. Sizama ukuthi ke kuyabonakala baphakwisile ukhona umoya kaThixo. Yonke into eniyibambayo iyaphakama. Aqala amadodana yaphakama le. Ngoku ngomama nabo bayibambile. Iyachaza kodwa ngokungqamana kwezinto ikhona intsikelelo. Okwesithathu ndike ndabheke emngcwabeni eqokoqobo ndava umhlola phaa engazange ndiye. Uthi phaa xa engcwaba umfundisi uSiwa nimxelele uba nditshilo. Uthi phaa xa esikele ingcwaba Premier uthi yekani ungathuka la mangcwaba. Yekani ukuthi abantu abalapha ngabantu abangosathana. Ndingumntu ke ihistorian Premier ndiyamamela. Uthi umfundisi phaa eqokoqobo umfundisi uReverend Qubule wathi xa ezawufunda wathi utatakhe awuzoya esikolweni. Kodwa kusasa lavuka ixhego lisithi kwedini masithengise zankomo esikolweni. Wabuza umfundisi into yoba kutheni. Wathi utata wakhe mama kube lapha phezulu kwaso. Wathi mandithengise uromani usenkwasi njalo njalo. Zathengiswa ezinkomo ngoba kuvele umama ke kwelenye moya sele basweleke. Ndayibamba loo nto. Umfundisi uGqubule niyamazi into yoba ujoyine iwisile le ngo-1951. Umfundisi uGqubule indoda yokuqala ukufumana i-Doctor of Philosophy kwi-University of Rhodes. Umfundisi uGqubule Premier ngomnye amadoda abagxothwayo eFortune ngo-1975 ngoba wayeyipa ke-Black Consciousness. Bemka babheke eTranskei xa befika eTranskei zange bagqibe nonyaka wathi uKD mabahambe babhaca bokubheka eKZN ephuma kule nkonzweni. Ndizelwe lapho ndiza khona. Ndinayo into ethi amawisile kungenzeka ngenxa yaloo nto ningayidlala indima yokuphakanyiswa kwe-African spirituality. Ngoba impati leyo efileyo phantsi kwale topic ethi liberated to lead, men on kingdom assignment. Mandize kule ndaba ke yale topic. There are 4 forms of liberation. Bazizifo ezintathu nizenzile kakuhle. Kodwa sisame ngayo lesine ezawuthetha. Amawisile ayidlalile indima when it comes to spiritual liberation. That's number 1. Nidlalile indima enkulu kweli lizwe kwi-social liberation. Yokuyenza inkonzo ibe acceptable. Yoyenza inkonzo ibe cool abantu bayibona uba it's fashionable to be part of the church. Nidlalile loo ndima nami ndiyavuya. Okwesithathu amawisile ayidlalile indima ye-intellectual liberation. Njengoba sesithethe ngomfundisi uGqubule. Sinomfundisi uBishop Mbetha abamanteletela le nkonzo. Sinoprofessor Christian kophakame imbali bakubone manje. Ngubani ke lona? UProfdali ke ngomnye amadoda lapha ewisile andincede kakhulu kule mfazwe kwezi mfazwe zekhulu eminyaka. Apho ndiyakhona ndihamba nombali undixhasile uthi andihloniphe kodwa uyiprofessor ndibe ndingugqirha kodwa uhloniphe kakhulu umbali.
Ngoko nimasterishile intellectual liberation. Into yesine endifuna sithethe ngayo ke namhlanje liberation of consciousness. Xa ndibiza ndithi liberation of the mind. Ngethamsanqa nina abantu abayenzileyo lo. Ngexesha umfundisi uJohn Wesley eseka le nkonzo ngo-1738. Yena wathanwa lo mlenze wesine we-liberation of the mind. Umfundisi uJohn Wesley Premier was politically conscious. Into yamenza umfundisi uWesley uba khalimeni apha phandle ndimamele mna ndiyathetha ndingutishara. Umfundisi uWesley into ayenzayo into yokokubana wathi wayekula nkonzo akuyo wathi Premier ingathini inkonzo ukuthula kukho islavery ama-Afrika ithengisa. At that time 13 million Africans were trafficked across the Atlantic Ocean bethengiswa eMelika. Wathi umfundisi uWesley ndiyaphuma mna kule nto waseka le nkonzo yaseWesile because he was liberated. He had a consciousness of the mind. Le nto itheni i-wrong. Uphindile futhi wangena umfundisi uGqubule wenza same thing. Namhlanje ke maWesile amahle uthi ke umntakaklasi nanso i-challenges nayo namhlanje. It's the liberation of the mind. Kumele into yoba nathi simcele uThixo into yoba asinike indima yoba sidlale indima yethu ekulweni le nto i-liberation of the mind. Ithi ke impendulo uba ngaba utsho ke mntakaklasi ithini i-answer kule nto ithethayo? What is the solution? How do we do that? Ndike ndathi ndingapha eMerika ndaya ezinkonzweni phaa. Into endothusayo umfundisi into yoba small churches in America ezilidishwa ngabelungu, they played a very important part when it comes to liberation of the mind. Zidlala indima ekwakheni i-society. They are very involved in terms of what has to happen. Sasisi-students e-university, samenywa thina sa-adoptwa zii-members of the church by American families. Masize kuthi kubalulekile xa sithetha nge-liberation to lead, men on kingdom assignment. Into yoba ootata babe involved kwi-community. Baluleke kakhulu loo. How do you become involved? Kubalulekile singootata into yoba sibe zii-role models ze-boy child of the young men abangenayise. Abantwana namhlanje sibize uba ngamaphara ngoba bangene kumyezo we-drugs. Aba bantwana bayizisibiza. Yazi ndike ndathanda umntata erotshwe zezintwana zangathi irotshwe ngamaphara wathi koonyana bantu. Ngoba abantwana ngoonyana bethu. Laa mntana upha next door upasa imetriki ongenandawo yokuya angayaphi na. I-responsibility yakho uba uthi sithi uyithi uba laa mntana ubheka phi esikolweni. Uyazi ngenye imini ukhula kamva kaqoboqobo kulalali yam akho nto indenza ndive kamandi xa abantwana balalali besiza kum badokta class khasincede benze oku noku. Ndiyenza ndibaleka loo nto ngoba ndingumntana walalali. Angekho umntana walalali asokole uba angabheka ubheke eyunivesithi ndikhona. Ezinye izinto imali ke ndizikhuphe ndithi khawuhambe mntanami uhambe. So nathi uba ngaba sithetha nge-liberation to lead or liberated to lead, men on kingdom assignment, the assignment yethu inyanisebenzi yokuhoya aba bantwana. Kubalulekile into yoba thina njengoba sibona ii-communities zethu that are trapped in poverty, the rapid increase of substance abuse, gender-based violence and moral degeneration, asiloxanduva lukarhulumente kuphela. Nathi uxanduva lwethu ukuba sibe zii-mentors kwabantwana. Uba abantwana sibakhuthaze into yoba baphume kulo myezo bakuwo. Eyesithathu, kubalulekile singalamadoda lapha eWesile, singootata abaseWesile, sivuselele spirit of ubuntu kubantu bethu. Into yokufa kobuntu asingxaki omnye umntu, ingxaki yethu sonke. Ingxaki yethu sonke into yokufa kobuntu. Masingayithathi le nto siyinike abanye abantu. Kubalulekile singalamaWesile xa ndithetha namhlanje siqaleni practical things zoba sivuselele igadi ezilalini.
Ndicela mawisila lidisha sapota urhulumente uba atsingandikanga emasimini sathetha ngegadi. Bendicela into abakulonyakisayo xa sihlangene apha nindimeme hayi ispika ndizokhonza nani ndive into yoba zikhona na iigadi ezithe zaseka. Nabantu boqobo ndikhona. Masisekeni igadi emani uprimiya ukhona. Masisekeni igadi kwiilali zethu esihlala kuzo. Sogqiba senza i-competition sithi umntu ke ngoku njengoba kutyala esigadi sikhupheni imali ndingayibeke neyam imali. Sikhupheni imali kumzingane kuthengwe isizi kulinywe. After 3 months senzeni i-competition. Umntu onegadi entle simpromote. Kuthiwa loo nto yenziwa ngobani? Ngamawisile. Okwesine, lithe lami is our collective responsibility to mentor abantwana bethu, to mentor the young boys. Kuba siqiniseke into yoba aba bantwana bayaya esikolweni. Ndiye ndithi ke xa ndithetha ndithi xa ungumntu wenkonzo okhanyiselweyo uhlala kulolali, xa uthula izinto zisonakala itsho ukuthi awukho liberated. Mazithi into ezenzekayo zisi-affecte kwiilali zethu. Into yoba kuthi kudlwengulwe umama elalini ingakwenzi into loo nto funeka usibuze into yoba are you liberated? Into yoba elalini kubekho umntana kuthiwa kunzima into yoba oluke akanabazali uthule uyijonge loo nto, are you liberated? Into yoba kuthi elalini kubekho umama oyi-single mother obelwa imfuyo athathela iinkukhu zakhe neehagu zakhe angabi nanto lo mama uthule uyindoda yasewisile esuka komfusi ugqubule no-Reverend Shaw no-Reverend Wesley unembali entle kangaka. Ingaba loo nto ingakubeka njengomntu wale nkonzo? Wisile inkonzo ehlonitshwe kakhulu eMzantsi Afrika. Ngoko by virtue of basincibezi abanobomvu sine-responsibility to make a difference in our communities. Ithi apha, the liberation of the mind assigned to lead the kingdom. Ithetha ukuthi loo nto masizigqale ii-scriptures uba le Bhayibhile esiyifundayo ithini kuthi. Xa ndiyivala le nto ndithi the psychological obstacles to the liberation of the mind to lead as liberated men is well defined by uBishop Sipho Dwane. uDwane ndiyayithanda la quotation yakhe xa ichaza kuba usinika impendulo kule ngxaki yonke sinayo. Ndithe ke kutata lona ndizawuthetha ndishiye noba yi-5 to 10 minutes kubuzwe imibuzo. Anditsho that andizosuka kule ndawo kudiba kwam. Ithi ke ilani yam yovala mawuyisila mahle. Uthi uDwane in his quote, I quote, the post-missionary Christianity in Africa, with its links with colonialism, capitalism, and the abstract proclamation of the gospel, has created a deep cultural confusion and left a permanent scar on the souls of the African people. Unquote. It could be. Masibule kakhulu ku Dr. Class ngemvula engaka ngespeech esixhobisayo akhankatha kwezi zinto nyani le convention ka 2026 ihambe